Barek maur pasazla tai phola katharni mo sungsasa ungtheng ani khapangni takhok ti bukhok song jora ebar sep kaham kisaman khaba norongni buskango ang haino hai phai manka subrayungno hambai ani bagai suri tongnai प्रार्थना खालाय तंनाय ताखौबो खरंनो बेले हामबाय नायसिङै तंनाय आनि खापांनि रांजाकनि सिख्ला सिख्लि ताखौबो खौसेराय खनाय नरक जतननो बेलाय बेलायखि हामबाय सारा थांखि ओ कोरोना भाइरास COVID-19 नि बिसिंथै हायुं साखाओ गोबां मनमुखंगो साक सागो थैथायनि बिसिंथै बेलायनो जरा हामियातै थांनाय थाङै दंखा साना थांगांखि अमकायसे बेलाय बेलायखि दुख भारानि जरा मुक्ति कप्लंनि जरा खा बायसुक मानि जरा खास्रांया उंलाय मानि जरा तामनिंखि बाक्सानि थांफाय तंनानि जानानि बेलाय तंकेसे बाक्सानि नखंगो खापांनि बरक थैथांगो खापां स्रांसुइ मालिया निनियानि बागैसे आसक जोंजाल फायाबा नै मानो फियाबा ताखरो बुखरो अमो आइनो किसानि कोगिया ताम केबा अमो हायो फानो टीवी तै मीडिया तै ताखु बुखरं खरं तै अक्रा सकरन कक तै नेटारं बुखक तै खाइतुन सेलंग बिसिं तै वाना यावै तंलायनो ता वाना दि खाक राखा तंदि हमानि अक रक बिथिनि साइपनो बेलाय केनो दामनि आं बेलाय खास्रां जरा जरा अमाहाय कखनाके मेडियारं बिसिंतै आतंक होयना आतंक टांगदि माने उद्रुम उद्रु तानां जगदि उब्रुम जाब्रुम तां जगदि वानावै थैता तंदि नै सामानि क आवर मै ताखरो बखरो थाव फानो लकडाउन तो चलिक दङ लकडाउन पाइ फानो आसो क्लाइसा दङला कखे आं कासे कक साननाय मनका मसे म जीवन म हाइसे नखा फिलेगि नखा कसम हुइरां था था बेखगै गङै गंना सकांन हुइरां रक त्रा त्रा फातिना सकांन नखंनि नक बिसिंनि फ्रिज रक एसी रक फेन रकनो स्विच अफ खालायनाय हुइरां कगै खरां बाय पद्रे पद नष्ट होना सकां हुस खालायमाहाय जों हुसके मातंलायनाय आव जों हुसके मातंलायनाय दाखरो बखरो आवसे नांकुक मानि क आव दाखरो बखरो हानाहाय आंगन उसं फाइकेबा अ तंकेसन बिसिंतै पद्रे पदै जों हासाको कताल कताल स्रङै मानका नुगै मानका जों कन्टिनिउसलि सोलोंथाइ थांलायना दिनै वांनारनि बागै नांकुक मानि साबजेक्ट सुरिबानि बिसिंतै सुब्रायो आनो नरनि बागै कक साना बागै कक थाइरमानि आ कक थाइना आं तोइ फैके हायना हाय दिनै साबजेक्ट काहांके खाता बायदि खाटं खाजाखे तंदि ब्रेकेटो नवाय राजानो मुतु क्लाइमांनो तंदि आं तेवसे सानाय खाता बायदि खाटं खाजा के तंदि नवाय राजानो मुतु क्लाइ तंदि खापानि ताखु बुखुरक ताबो अ साबजेक्ट नि बिसिंतै नरंना आं नांकुक मानि सिनि दफानि कक साजगै फाइमार तिंग रगै मा सागराय सिनाय क्या
puilao kok kyo ma haisi kaisa kok sasak ma hai the all is gold kesam no rangsa khai abo baloruk tebo rangsa khai sungruk sunggo ani kok gangke ya phangni kok ya phangni boroi sasagi phemni akok abo ya phang noi to abo soya sengsrai purugo sini nanan daru songrok bai nangkuk mani kerang kothmara sajai phemni a kerang kothmara tabupo gothang nongoi tongo a kerang kothmara norong saimano romni raima paisorma chetwang noai এবং মায়ং কুফর ও কয়েকটা কেরম কুটমারক বেলাই ফেমাস সিনি বসঙ্গ আবা আগিনি সিমি সাজাই ফাইমানি তে আবরক নাংনং এক গিয়া তিনি আংনরনো আনি সাবজেক্ট তুই বুঝিরনা বাগৈ কাইসা কেরম কুটমানো ক্লিয়ারিফিকেশন কি সারনানি থাংনি দङ আবো হंकी Nuwai Rajani kerang kotomani kok Nuwai Rajani kerang kotomani kok sing tabuk YouTube rabu nokha belai kaham nongkha jerai puruk kanai family ang wan so tongmani omrok bahaki tabung sini generation rok kaham kesnang nyarak nai nugui khabang serango tabuk Nuwai Rajani kerang kotomani kogo ang wansukte aro semai kesam semai kedal hai engka nai akan kotombawa ang darong sana nai dong darong wansungun bahagia abo hai engkana ngimaro Nuwai Rajani keran kotomabo hoitu BC 2037 to 40 ni bising ni ungjak hoitu abon je sakang panung mano Babylon Tower of Babylon ni aro ore poring payment hoite pansung faite a kyan kotuma buti pan sokmai mangkana BC 2040 ki 50 a jorani hoite sajagi payment panung mano abon se sakang panung mano aboni bising ti pano ar bisi hoite pan kerungi paimano tabo ang o kyan kotuma nawani kyan kotuma o Old Testament the New Testament ni kok dong ni saman koke hagio literature kriba sini dangai ma dangai phasongro sini chuchu bor rasi chongro keran kotma teng phrangi phayo apuno sini main literature bukhoni literature tabo Nuwai ni keran kotma bo just shortly briefly angor bibak cheri saya naine di aro bi bahano Thai chumuk kumon ba Thai sathani wo borongni kebong upakya o Thai chumuk kumon bu Thai o kerang kotmo tamna phunok phurung hanmale actually sana thangke Eden bagano edomai hoba sima pangba Thai eba kahamte haimya gyani bu Thai chamani chainai deralai ma hai aw hanya ba hai orobo tabo asala tite wahing kila tite okrani bulungkha bahana jono wahing narte wahing dahnai tam na abo borong bufang bai budu khai khilte potrio kalai thangkha abai monok jakha podre ponukan rong sai mano ngo ulo bahana jor manai ngai o okrani je sasting kha bono takho gokhe sabui tomjakha kabangma kerang kothomno kanawan bo jepuro chanam busungai chana sano to khirti wa khirdi awa haki bu sasti kabang ma tongke sapagi bini yoknani jorakar ke bini yogui malia takho bisung se bono sabui tomsio kamini borong teng nokni borong teng kono udis kerja pai dakho bini brokenness bai bini khayok ma bai
Nawai rok jepro nawai rok jeng logi o nawai rok bodol ke kusuk di piri thang muka bo aporo pin broken heart bai khab bai jat bai nawai rajang thani bekrang sanka nawai rok bini koimungno bekrang rohore bo subui ulo piri thangka pai thago sungno nana dal sung samane ko ki je purburong kabla ke hol kami chukti phai kap kha phai di phai ta thang ne na i bo biring thangka ro cycle ka ndrong amosok sok gora snam chukti mo hai mai khlai chukti noi raja phayana horchan horo nangai chainai dong soge kalang thangana pai thak ni kerang kotamani ka tabang saka puilao borong moko thai chumo thai chai dera kha abi idin bagani sima phang bathai chai dera ma hai tabo o ta khung hoite bo bekrang subui biri thangmani bono sabo suba khaporo kebo subai mane kre sabo suba ko nawai raja tabo on nawai raja mani o kerang kotamani explanation tamo abon meaning tamo abo tamni buzupani kerang kotma o sini agini ya phangbar abo ke suwari dogno samani kokse nawai rajan ko ke abo jisu kristo phai samun mothang phai mani kok bono tlang phai mani kok abon bageno nawai raja mane subrai raja ni kok samani se new testament ni kok phai kya subrai jisu kristo cross kol sakar thei thangi basang hai mothang mani lama phiugra ma hai khajak ni shaitan me khajak ni yak ni phiok ma hai o takhuk ni yak ni phiogui bekrang bai tlang thang mai nawai ra abong ke nawai raja masaya ni kok samani bo dukho tek to shaitan me khajak thui tong ni yak ni phiok pa ke tetlang phai man mani kok sa ba takhur bekro boni magani John 3:16 saka taito sung jano asat khamjak malai bini ar songdari sajlon rohka bini ar sajlona puito klaini bro bo komriya oi muthang jakna bagai kaitor bono rohka John 3:16 John 6:14 saka Jisu haini saka angno lama angno kubui angno muthangai ani bisikti phayake khorok safano apanaro phaimanya Matthew chapter 11 verse 28 to haini saka posa hilik toy lengjak beba bororo ani thani phaidi ang norakno lenglaruan khapani takko bukhoro nangmani ko masayani ko khanai tabo ang kisisa nawai ni ken ko thone explain thaisa ke cheri kisisa saka buchirnan chesta khlaikia buthai bai takhok ni yok mani bekrang bir mani nawai abote ke bi abo masia subrai jisu kristo ni ko mate sajak mani se tamke baborong kerang ko thmana ma ke sajaka nangthang nayatang chatang sayatang ang norok jotan bagai kisisa explanation rakha koka bose tabo on nawai rajano mukti khlai tai suraj kristo ni paithago bo thangmani phaipen kokno kisisa takuru bukro saimana nango khunjo barina nango angnorong bagai kaitham bible pornai tabo khanai tongni kahan ke naidi Samongni chapter 1 verses 9 sumi 11 jora ang poriwana khnandi ongkok sabai keno borongni nokon buskango bo suknahawo tisawi tlang jakha hake sumui dongsa bono kotonoi rupai mabai borok bono nuklia borok jisu thanglano lok lokhe nokasabkhak naisalaise tongkho afro asom sari kufur kanjak borok khoroknoi
borokni aro basa phaikya norok borok hainai saka o geleli song norok thong thongke nokhasa bukhak tamangoi nai salai dong norokni aroni suknaho tisawi tlangjaknai o Jisu kifilei phayana bo suknaho thangmano norok nukma haikeno bo kifilei phayana mohki sobrai je Kristo bo hayung sakabo sumso boron bagai thoi thangai 40 दिन 40 रात 40 days tongmani ulo bo bin saurni mokol kusango kosogo kai thangka abo jemon Nawai raja biri thangmani haino porong nasiklai tongka te shwaryo salangka o gelli song rong tahnai thong thok nasiklai tong rong buskang tlang thangjanai o Jisu bo haina hai tlangjang ma ke chumi ba ke thang ma ke no chumi ba ke dol ke phai pirana bo phaian bin borong tu balai nang mani ko abon bagi mitta ka jakob khnandi Hunuk Zakmani chapter 1 Hunuk Zakmani chapter 1 verse 7 no khnandi ang poribana verse 78 Naide bo sumui baike phainai jokto borok bono nuknai bono yornai rok bon nuknai o sangsarni bebak bosong rok bini bagai musubo sawi kamnai abong nai amin angno apa angno mega yaphangte busuk khnai sobrai keplaisa kaitur sawo bono phaina hnai akaitor bo tabu botongo agi botongo takhro bokro belai khasire sereng jawang se promon porio naidi bo sumi bai khese phainai jotto borok bonon nuknai kusukni phaimani bebag bo songrok bini bagai musbuk sawi kapnai busuk kewanau si changma prithvi wa porwan sugni di Nawai raja atako sobjak bukokno tlang thangpuro nok chukti kami chukti phainai tongra khoti tongra kap nei mahai musbuk sawi kap nei mahai to khonangai je pro sobrai mo thangna se phayana kaitur phayana masaya phayana apro musbuk sawi kap lai hancha an kapang takhro bukro angrong bagi te kaisa Bible porna bosongkha mongke chapter 3 ni verse 30 Hunuk Zakmani chapter 3 Revelation chapter 3 verse 20 khnadi kaham ke khnadi morok khna jane kopse rang sakni sikla sikli ani khapon takhu korok cherai khonai ro khnadi ang duglamo basawi dugarbu ani khorang khnawi khoroksa se duglam phiogui rekhe ang bini nogo hapnai haki ang bobai janai bobo ang bai janai o khapang duglam no boje frutto go basawi tok phayun sao a duglam phiogui rekhangke bonin than phainai nung bai chanai nung bai tongnai nung te ko sai manai mani ko friendship ne mani ko khapang ta te kaisa angrong bagai alambak poriona bo kusu kase thangmani sorko chokna hawo tai bo phaipinai ni kok songlokha tabo thangmlang tamung nai asal kaisinang mutum thaidi abong kahke 1 Corinthians chapter 15 1 Corinthians chapter 15 ni 1 Corin chapter 15 ni verse 51 te 54 ang porisimi thangan khnadi bising ni okok no khnadi seng bebak no thuigla tamoke
paithakni salo totro pungkheno paisabai mokol mukphlik kaisabai no जों बेबाक न मूल फिलजाक बायनाय आ तत्र पुंखेन गोथैरक थांब्लांखे मोथांगै दिसाजाक बायनाय फिया जोंबो बेबाक न मूल फिलजाक बायनाय थैब्लांबो थांब्लांनो थाब्लानो मा सुमनाय थैनायबो थैप्लायानो मा सुमनाय हाके थैब्लांबो थांब्लांनो somkhe phiya theinebo thiplaiano somkhe elamnago samani okok nangpainai takro bukro orang tabo amne cheri sana jara kari kokai sei din bagano je bethai chai sumsok nei kaitran singsa kutlai thangmani abo bini phangen jara ungnai hunsa absak a thangblang besak gothar besak baise subrai bai tongai dai noka flik sa bai mukuk mokol flik sa kasi flik ma hai sing nang chwa pro awan mo samne ko bhisang nei bisna tolai tongana khorot lang khorot kalang jagna kabang ma kheto pandra samuklai tongna baksa thang baksa torgana ni samani ko bobai tongnai bonam manjang borot lang jakani samani ko khapang ta ko bokro kisi sa okono wansui nei di sobrayo nono belai businar nai khak chungmar nai tong thongmar nai belai nangkung mani kogrok kaitron kok thairok ok kok thairok kathang kok thai huma hai jarabo sungno kaitor sunglai thung oma hai kana hamjlai tong thung hamari baglai tong thung hamjak mano baglai tong thung gyan knowledge baglai tong thung nai naikhana abon bagai no sung oma hai jarabo sung salai ma tongkana takro bukro kaitorni khabasar man kok ang dorong bagi bahaki se sanai sai manja dorong bagi ang te elam bag duita pernai English bai omong ke Isaiah chapter 41 ni verse 10 no hai ni sao sung jotron bukhobara o hai sakawo takro bukro sung jotron tekto podre pokti sung jalti matang kaitor tamni kok sakna di fear not for I am with you be not dismayed for I am your God I will strengthen you yes I will help you I will uphold you with my righteous right hand sini kokro bagi kanandi ta kiri di anung bai tonggo bekhata baiti tamni hingke angnini kaito angnono phandranai angnono chubanai angnono ani keplayak baikhe romoi tongnai khapam takro sini dopa belai dukh manja kora sini kian kotong belai dukh bara ono waini kian kotong mani buku belai tekto tong pro o kaitorno bono subau man kokse bono subamani kokse takro bukro nini tamo jengjalto tamo tukoto nin kaitorno koksao takire di ang nang baitongo bekhata baiti nang maniko dekai jangkan ki Isaiah nino chapter 54 ni verse 10 orang kanadi Isaiah chapter 54 verse 10 for the mountains shall depart and the hills be removed but my kindness shall not depart from you nor shall my covenant of peace be removed says the Lord who has mercy on you belai nang maniko tam sakan male tamke hatai ro te hasung rok se norjagai thangana phiaba
ani hamjak manile nono yakarai thangla te ani samaini khairukmo le tei norjak lakhnai nono khairuknai subrai sao पर्वत पहाड़ से नरजागै थांगानोको खाइपनो काइतोरना हमजकमा निनी साकाउ टंगवानी अब नरजागला वानसुगिनायदि खापन ताखबुखरो काइतो नन आनो बबुसक खाइरो बुसक माया साइतो सं बिनि मायाव टंगवानी कहानियादा बिनि खाइरोमाव टंगवानी कहानियादा सं खास रंजंगना यादा खा बायावै खा बासावै टंजना यादा o sabjing kok belai nangmani kok yada takor bukro abon bagino hindi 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 thangdi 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 thangni tongdi kaham klaidi nini nawai rasano muktu klai mang tongdi nini subrai rasano tapok di nawai rasano imango asori sini kerang kotomau se ringai coba nama hai nengang o generation no tahu baik tengok bono ringna ba Jeremiah chapter 33 verse 3 so call unto me and I will answer you and show you a great and mighty things which you do not know ano ringde ang kananai tayang nono mahot wana masincha nang saimea abono saimanai te klai punong nai khabrang ta ko bokro nini khabai je koi bono ringdi nawai ne ken ko to mani boko ta khu sob sang bising bo bukha bai je ring mai bono ringdi ko subana sam lok mo 51 pordi raja dayut bo khabai je ko ke kaitno ringka bini kha bising kok saklai raka abang saklai rati nung sajumpan je kuno jaga pantong di nung gorib bor panang tong di ganang panang di sikla sikli jibon bahing ne ni wan chepeleng tong di okok bai nung phanman kaitno kok bai nung phanman di tini bangon hainai sanai elambak purti elambang naik lagi surdi omono tapung chora o generation next generation sang kaitrba kaiton lamano phunokti chaimia next generation of bahingno omol panin sakang sang elambag saba hai nuguni phaitong tabo khananya phaitong ka sang tiar tong ni hustong ni khata baidi teni sabjin kok sama hai haino hai ang sanai khata baidi khatung khajake tongdi brekoto nawai rajano mutu khaimang no tongdi khapang ta ko bukro rangchang ni sikla sikro chrai khnero God bless you all blessing